Il advint qu'un petit bateau cessa son existence, comme nombre d'entre les siens, sur un rond-point fleuri à la périphérie d'une cité ligérienne. Si ses comparses se satisfirent sans récriminer de vivre le reste de leur âge entre les géraniums et les automobiles, lui ne l'entendait pas de cette écoute. Il ne se résoudrait jamais à dépérir ainsi loin de sa rivière. Il n'était pas question pour lui d'émettre la moindre plainte. Hélas, quel humain était véritablement en mesure d'accorder foi aux récriminations venues des drisses et des haubans, aux gémissements du mât, au grincement d'une coque privée d'eau? Il avait bien tenté d'émettre des signaux de détresse par le truchement de son guérouet. Il l'utilisait comme une sémaphore sans que ceux-ci ne trouvent regard attentif. La vie sur un rond-point devint rapidement un enfer pour qui a goûté le vent du large, le plaisir des embruns et les brumes du petit matin. Depuis son ancrage dans le gazon, il devait se satisfaire de quelques bouchons, de gaz d'échappement et de produits phytosanitaires que ses amis les jardiniers lui accordaient généreusement. Il n'y avait pas de quoi vivre une retraite dorée. Le gentil bateau de bois se mit en tête de sortir de ce traquenard, de retrouver son élément liquide. Lui seul ne parviendrait jamais à ses fins. Il en avait parfaitement conscience. Il lui fallait absolument bénéficier de la complicité de quelque puissance céleste, d'un bon génie ou d'un formidable concours de circonstances. Quoique oint à l'eau bénite par un prêtre, puis baptisé par un crément de Loire, il ne pria pas saint Nicolas, ni même un saint patron marinier subalterne de venir à son secours. Il ne croyait guère en ces sornettes bonnes à alimenter un folklore dépassé. C'est donc en usant des ressources de la réflexion ou du hasard qu'il comptait se sortir de ce pétrin. Les jardiniers, bien malgré eux du reste, le sortirent de sa cale sèche. Ils avaient installé un arrosage automatique sur cet espace vert circulaire perdu au milieu du flot automobile. Ce n'était rien qu'une goutte d'eau, mais elle lui avait mouillé sa coque à la manière d'une belle averse, de quoi retrouver l'envie de se battre et de ne pas baisser pavillon, justement au moment même où le malheureux était en pleine dépression. Ce fut pour lui un salutaire coup de tabac qui lui insuffla un regain d'espoir. Il avait résolu de ne pas rester l'été sans le moindre matelot. Prendre le large, mettre les bouts, jouer la fille de l'air étaient devenues ses obsessions. Du matin au soir, il ne pensait qu'à fuir, et la nuit, il rêvait de se faire la malle. Il n'entendait pas prendre racine sur son rond-point, une ambition qui l'honorait tout autant qu'elle tournait en boucle dans sa coque. Il en avait des fourmis à ses amures. Le temps se mit de la partie pour lui donner un coup de main. La canicule de l'été, qui l'avait tant fait souffrir, laissa la place à un temps de chien doublé d'un froid de canard, qui servit sa volonté de tirer un bord vers la rivière toute proche en contrebas de la levée. Pluie et gel firent tant et si bien que la route devint une patinoire de nature à froisser la tôle. Ce ne fut du reste pas un joli carambolage en chaîne qui le libéra de sa prison,
mais une modeste sortie de route. Un automobiliste ayant abusé de la boisson appuya sur le champignon de manière inconsidérée. Il fit un tête-à-queue en entrant sur le rond-point alors que son GPS lui conseillait de prendre la 3e sortie. N'écoutant que son impatience, le chauffard se mit en tête de couper au plus court, enjambant gaillardement le joli décor conçu avec amour par le paysagiste de la commune. La voiture folle acheva sa course échevelée au pied du bateau, lui accordant à l'instant, à l'instar de son pilote, un petit coup dans l'aile, ou plus précisément sur le flanc d'une bordée qui n'attendait que ça pour se faire la jaquette. Profitant de cet impact bienfaiteur, le prisonnier leva l'ancre, se laissant glisser au petit bonheur la chance. Les lois du bassin versant étant immuables, toutes les pentes, aussi infimes soient-elles, conduisent vers la rivière. Il s'en alla ainsi pour ce bateau qui glissa lentement vers ce flot qu'il appelait de ses vœux depuis si longtemps. Sur son trajet, il brisa un peu la glace sans que celle-ci lui en tînt grief. Quand enfin il se remit à l'eau, sans la pompe qui sied habituellement à ce moment solennel. Le bateau n'en avait cure de ce rituel désuet. L'essentiel était pour lui, naturellement, de retrouver sa liberté et sa fonction première. Faire le mariole et amuser la galerie en entrée de bourg n'avait rien de plaisant pour qui ambitionne de fendre les flots. Par cette fugue inattendue, il retrouvait son honneur et sa dignité. Qu'importe l'absence d'équipage, c'est du moins ce qu'il pensait dans sa caboche de caboteur. Être ainsi jeté dans le grand bain sans capitaine ne fut pas sans conséquence pour le malheureux. Ballotté au gré des frasques d'une rivière qui n'en faisait qu'à sa tête, le fugitif se cassa le nez au premier obstacle venu. La pile d'un futur pont jetait malencontreusement sur sa nouvelle route. Ironie du sort, cet ouvrage d'art en construction allait contraindre les autorités à modifier le réseau routier et le rond-point où croupissait le pauvre fuyard qui était condamné à disparaître pour laisser place à une bretelle. Le sort du bateau était de toute manière scellé. Il avait été une nouvelle fois condamné au nom de la circulation routière. Le bateau sombra non point dans le ridicule, comme il l'eût fait dans une décharge quelconque ou sur un brasier, mais la tête haute au milieu des flots, là où autrefois il avait coulé des jours heureux. Les larmes aux yeux, le mât dressé vers le ciel, il accepta son destin avec une émotion non feinte. Il ne pouvait espérer plus belle fin. Il disparaissait sans fleurs ni couronne, élément qui lui rappelait trop sa déchéance passée. C'est libre comme l'air et l'eau qu'il vécut ses ultimes instants. L'automobiliste responsable de cet épilogue à queue eut naturellement à répondre de sa maladresse. On le fit souffler dans un drôle d'instrument à vent, et les résultats de cette investigation policière le conduisirent en salle de dégrisement. Il avait poussé non pas le bouchon, mais le bateau trop loin. Il fut mis quelque temps au pain sec et à l'eau, avant que de rendre compte de son comportement devant la justice.
Seule son épouse se fit un sang d'encre durant sa garde à vue. Ivrogne notoire, notre Lascar, pour sa défense, ne trouva rien de mieux, en dépit des éléments à charge incontestables, d'affirmer qu'il avait été mené en bateau par les policiers et que ce jour-là, rond, il n'était point. Le juge apprécia la formule à sa juste valeur avant de lui retirer son permis. Pour la peine, il hérita d'un travail d'intérêt général. Il fut assigné à l'entretien d'un rond-point routier, un immense îlot de verdure au milieu des encombrements urbains. Il tourna rapidement chèvre dans un tel environnement hostile, perdit la tête dans cet univers impitoyable. C'est ainsi que, sur le tard, certes, il se sentit en empathie avec le petit bateau fugueur et largua à son tour les amarres de la raison. Depuis, son esprit navigue dans des territoires dénués de logique, et il paraît qu'il ne s'en porte pas plus mal. Pour naviguer sur la Loire, on a construit une gabarre, un fier et joli bateau pour flâner au fil de l'eau. La piote, le mât et la voile, 90 mètres de toile, sur la rivière, quelle allure, bâbord ou tribord à mur. Mais une nuit un équipage de crétins, je le dis sans embâche, a défloré son honneur, l'envoyant faire voile ailleurs. On a coupé ses amarres, profitant du vent de marre qui étouffait tous les bruits dans la pénombre et la pluie. Privé alors de ses attaches, du quai Penthièvre se détache, pour sur ses pas une aubaine, partir sans son capitaine. Bientôt la Loire lui rappelle qu'il faut payer la gabelle. Un mât contre un pont tout neuf, elle s'affranchit de Châteauneuf. C'est parti pour un voyage qu'a le goût amer du naufrage, d'autant qu'elle y laisse deux bras, cassé tout net au guinda, un peu fâché, faire la belle, sans aucun compagnon, elle poursuit son chemin vers Gabbro, à la baisse en faisant le gros dos. Mais la Loire dans ses branchages lui égratigne au passage toute sa fierté de rechef, son guirouet, son couvre-chef. Dans sa balade irréelle, arrive à Saint-Denis de l'hôtel, contraint d'y laisser le mât pour s'acquitter de l'octroi. Catin soumise au caprice du grand fleuve, mais pas complice, à Georges Orwell sans canaille, trop tôt pour le carnaval. Et pour ne pas être en reste, une pile du pont un peu leste veut lui faire perdre le nord, caressant son flanc bâbord. Ni grivoise ni paillarde, elle est repartie la gaillarde vers le château de la Tingie pour une petite valse de nuit. Poussée par le vent contraire, elle a posé ses affaires, couchée sur un lit de jarre, nous attendait la gabarre. Indignation et colère, tout le monde a le cœur à l'envers. L'émotion est à l'endroit quand on la remet à l'endroit, pour nous donner du courage, aimer les bois et cordages, du vin chaud aussi, du rhum, dans ce fichu Capharnaüm. Pour la vider sans qu'on peine, rien ne vaut les pratiques anciennes. On commence par la chevrer, ce samedi 4 février.
On la couple et on la harnache, à son sauveur on l'attache. Tous les mariniers à bord, pour la remonte à bon port. Dans la nuit privée de lune, vers Penthièvre qui s'embrume, elle suit son chemin de l'eau, elle a tout des gardes Georgeot, et la marine est joviale de conduire les épousailles sur notre belle rivière de Loire, d'un remorqueur et d'une gabarre. Et la marine est joviale de conduire les épousailles sur notre belle rivière de Loire, d'un remorqueur et d'une gabarre.